transparente y es. Hay una disculpa, qué vergüenza. Bueno, chicas, ya sería todo. Qué oso, perdón, está mi marido dormido. Le metió la mano al ventilador. Sonido de compra confirmada. Están arrastrando muebles. Andaba barajeando naipes. Ja, ja, ja. Que se tire otro para llevarme el bar. Tan chiquito y habla inglés. Estaba un poco ronco. Parece que se le acabó el ketchup. Eso fue el rugido de un león que le enviaron de regalito en el aire. Si le ponían el dedo chiflaba. Notificación de que le llegó el dinero. Es cuando la moto para entregar el pedido. Sin caldo que no traigo cuchara. Venía bajando con el freno motor. No lo rompan a tirón. Aquí traigo tijeras, estiro la trompa del globo.